Noj qab nyob zoo txhua ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj los yog kuv cov phooj ywg kws mej tau caum caum hab txhawb txhawb nqa kuv, kuv ua mej tsaug nawb. Kuv tau cog lug rau mej has tas kuv yuav lug tham txug ntuj tsim teb xeeb ntu ob txuas moog. Kuv yuav muab kev tswj kav ntawm Ntxwj Nyoog hab yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj lug has txug kev faib kev tswj kav no tab sis kuv muab xav tsis tau txug na, tsis tau txug ces mej phab nyab nyam noog kuv yuav pav kom txug tab sis kuv yuav pav lub keeb lub dlua kom mej paub has tas yog le caag rau le caag maj mam pav moog kom txug mej has nkaag sab na. Kuv yuav pav moog kom txug, kuv yuav tham moog kom txug nco peb Moob txuj kev noj kev nyob kev tswj kev has lug huv peb Moob lub neej ncej dlaab kev qhua, kuv yuav pav kom tag nrho mej has nkaag sab tas ub yog tshwm sim le nuav lug no na. Ib zag ntxiv nyob zoo ib tsoom phooj ywg nyob sau fuab cua. Nub nuav yog nub tim 8 lub 2 hlis ntuj xyoo 2024 na. Kuv Txwj Zeb Yaaj, kuv yuav lug tham pem me ntsis txug keeb kwm thaum ub ntuj tsim av xeeb saib yog tshwm sim ib qho le caag ncau lug, nwg muaj kev txawv kev hloov pauv ntau ntau rau peb lawm, rau peb suav dlawg paub suav dlawg ua chaw kawm na. Kuv yuav tham nuav, kuv yuav tham txug thaum ntuj tsim av xeeb, noob neej noob tsaav tsis tau muaj, yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav lug tsim tau lub ntuj dlaim av, noob xyoob noob ntoo yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tsim tag le. Ces yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav tsis muaj tsaav tsis lug npua nqaj, tsis muaj tsaav tsis lug npua cev. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le moog luaj teb rua cej zeb, moog luaj av rua cej ca, moog luaj teb qhuav ncig li nkuav, luaj av qhuav ncig li nkub. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le khaws nkaus nwg tug cwj neeb nthe li nqhawv nwg lub luaj av dlub dloog quas ncawv, khaws li nkaus nwg tug cwj yaig nthe li nqho luaj av dlub dloog li nyo. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav le khaws nkaus noob maj noob ntuag rua puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj moog w li haiv rua nwg lub luaj teb, w li ho rua nwg lub luaj av. Tau sij hawm xya nub tuaj xya mo, noob maj nrhau kaug li, noob maj tawg kaug li plhawv, noob ntuag tawg kaug li plho, noob maj hlub mog li nyoo ca, noob ntuag hlub mog li nyoo tseg. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav le khaws nkaus pluaj toog kuv li voom rua puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav moog txav zog teg maj zab qhuav ncig li nkub ca, txav zog teg ntuag zab qhuav ncig li nkuav tseg. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le khaws nkaus pluaj toog kuv li voom moog txav ntoo maj ua ncej tshuab, txav ntoo tov ua ncej ntu, le muab rua puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj nraaj tab luag qaiv ntxaiv. Puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj ntu tau yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le ces ntu tau cuaj dlaag ntaub moog sib tuav, yim dlaag ntaub moog sib chaw. Le lug xaws tau yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le puav pheej ces naav ntxooj tsho ntxuag ntxooj rig tug li yeev nraag luj taw. Le xaws tau cuaj dlaag ntaub moog sib chaw, yim dlaag ntaub moog sib tuav, le xaws tau yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le puav pheej ces naav ntxooj rig ntxuag ntxooj tsho tug li yeev nyob nrug txij dlua. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav tsis muaj tsaav tsis lug ua puav pheej lug lu nwg lub rig tuaj lub tsho, le muab yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tug cwj ntaub lug xaws ua puav pheej lug lu yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav lub rig tuaj lub tsho. Yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav le ces puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav le xaws tau yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav lub fwj chim ces nim xaws dlaim dlaaj ntxuag dlaim dlub es tawm rooj plawg ces nwg ntoo nwg fwj chim nyob rooj nub. Puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav ces xaws tau dlaim dlaaj ntxuag dlaim ci tawm rooj plawg ces yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav nwg ntoo nwg fwj chim nyob rooj hli. Le lug ntswj zog yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav es khau maj khau ntuag ces ntswj hau lug sib puab es qaab lug sib pav es tawm rooj plawg ces le rau nwg khau maj khau ntuag nyob tiv aav. Le lug ntswj zog yawm Tswv Tsim noob neej noob tsaav le ces ntswj zog qaab lug sib pav es hau nrug sib puab es tawm rooj plawg ces nwg le rau nwg puav pheej khau maj khau ntuag nyob tiv luaj. Puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj le ces puj Tswv Tsim noob neej noob tsaav es puj saub huab tais ntuj nim lug ntu ntaub tuaj ntu ntuag, ntu tau cuaj dlaag ntaub moog sib tuav, yim dlaag ntaub moog sib chaw. puj tswv tsim noob neej noob tsaav ces nim naav paaj ntaub tawm qauv laug, ntoo kaus mom moob es phim npauj nyag npauj kub tawg paaj tawg paug, nim naav ntxooj taab ntxuag ntxooj tsho, nim naav ntxooj tsho ntxuag ntxooj taab, tug li yeej nyob nrug txij caug. Nuav tes yog puj tswv tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj le puav pheej nawb. Ces noob neej quas caag thaus u, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, hab puj tswv tsim noob neej noob tsaav puj saub huab tais ntuj, tsim dlej tsim aa taag, tsim dlej tsim naag tav. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, tsi muaj tsaav tsi lug zuv. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj dlaim luaj pua ces nwg le khaws nkaus nwg tug cwj moog zuv qab nrum li nroog rua ceg, haa es ndlaug li leev ua zaaj nab es lug ua tswv lug zuv yawm saub dlaim aav moog luaj pua. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj ces khaws nkaus nwg tug cwj moog zuv npua es nrum li nroog rua ceg suab es ndlaug li leev ua zaaj ntsuab, moog zuv yawm saub dlaim aav moog luaj pua. Chiv keeb thaus u, zaaj yog yawm saub tsim nawb ib tsoom phooj ywg. Noob neej quas caag thaus u, yawm tswv tsim ntuj los ntuj tsi tau ruaj caag, tsim tau aav los aav tsi tau ruaj kua, ntuj ua yeeg quas yi le quas qab, teb ua yeeg quas yi le quas u. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav, nwg le tsim ncej fuab moog tuav ntuj, ntuj le ruaj caag, nwg le tsim cua moog tuav aav es aav le ruaj ku. Noob neej quas caag thaus u, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav tsim tau dlaim aav moog luaj pua. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav tsi paub tas sov ntuj dlaav ntuj le caag, teb dlaav teb le caag. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav tso txiv nraug cuam lug ntsuam ntuj, saib ntuj dlaav ntuj le caag, teb dlaav teb le caag. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav puas txaus lug tsim noob neej noob tsaav. Ntuj yeeg quas yi le quas qab, teb yeeg quas yi le quas u. Txiv nraug cuam dlha cuaj nub plhaw poob cuaj roob, dlha yim mo poob yim ha. Txiv nraug cuam dlha cuaj plhaw poob cuaj roob, dlha yim plhaw poob yim ha, moog ntsuam tsi tau kuv yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj dlaim aav moog luaj pua. Noob neej quas caag thaus u, ntuj qeg tis ua qeg, teb ndlav tis ua ndlav. Txiv nraug cuam has tas kuv yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, kuv moog ntsuam tsi tau koj dlaim aav luaj pua. Ntuj yeeg quas yi le quas qab, teb yeeg quas yi le quas u. Kuv dlha cuaj plhaw poob cuaj roob, dlha yim plhaw poob yim ha, kuv moog ntsuam tsi tau dlaim aav luaj pua. Sov ntuj dlaav ntuj le caag, teb dlaav teb le caag. Nplaj teb sov puas txaus tsim noob neej, nplaj ntug puas txaus tsim noob tsaav. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le tas, yog le ca tso yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tug lov qab cooj kais, nwg zoo tis tuaj zoo tw, nwg moog ntsuam ntuj. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le tso yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tug lov qab cooj kais ces yog dlaav dlub dlaav li dlais, nwg zoo tis tuaj zoo tw. Nwg yaa quas laag naj ib lub hlis, ntuj dleb tis ua dleb yaa tsi thoob teb, yaa quas laag naj ib lub hlis, ntuj dlaav tis ua dlaav yaa tsi thoob nraag. Dlaav dlub dlaav li dlais rov li ntsuj moog ua li qawg tua yawm saub tej nruab nkuag. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le tas puj saub, kuv lov qab cooj kais moog ntsuam ntuj rov lug poob, ntsuam teb rov lug txug lawm, tsuab ntsab moog pub lov qab cooj kais noj. Puj saub le tsuab ntsab moog w si lawg rua yawm saub, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tug lov qab cooj kais noj. Lov qab cooj kais le tas, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, lov qab cooj kais moog ntsuam ntuj, ntuj dlaav tis ua dlaav yaa ib lub hlis tsi thoob nraag, ntuj dleb tis ua dleb yaa quas laag ib lub hlis tsi thoob teb. Nplaj teb los txaus tsim noob neej, nplaj ntug los txaus tsim noob tsaav. Noob neej quas caag thaus u, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj tsim tau dlaim aav luaj pua taag nrho nawb. Vim noob neej tsi tau muaj, noob tsaav tsi tau tau lug. Yog le noob neej quas caag thaus u, yog leej twg xub lug txawm, yog nkauj ntsuab nraug naag xub lug txawm nawb. Yog leej twg xub lug xeeb, yog nkauj ntsuab nraug naag xub lug xeeb os. Noob neej quas caag thaus u, Nkauj Ntsuab yog leej twg miv ntsuj ntxhais? Nkauj Ntsuab yog Zaj Ntsuab miv ntsuj ntxhais, Nraug Neeg yog leej twg miv ntsuj tub? Nraug Neeg yog Zaj Nab miv ntsuj tub os. Noob neej tsis tau muaj, noob tsaav tsis tau tau. Nkauj Ntsuab hlub li yuj lug tav txuj, Nkauj Ntsuab sawv ntsuas ntuj. Nraug Neeg hlub li yi lug tav ci, Nraug Neeg sawv ntsuas teb. Nkauj Ntsuab tso txuj lug sib muab, Nraug Neeg tso ci lug sib tuav. Nkauj Ntsuab Nraug Neeg tseem yog nkauj yog nraug, ntshai ruj rwg tsaam tsis sib tau. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav dlaim aav moog luaj pua, ua co li ntuj ua co li dlawg ca teb ua co li dlawg tseg, tsis zoo tsim noob neej noob tsaav lauj. Nkauj Ntsuab Nraug Neeg le cog ncauj cog lug tas, ca wb moog pheej yawm tswv tsim noob neej noob tsaav dlaim aav moog luaj pua, kua ntuj tug li yeev ca teb tug li yeev tseg, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav le zoo tsim noob neej noob tsaav. Ca wb zais txuj rau ntsuj nam es zais ci rau ntsuj txiv es wb moog tshwm sim ua Moob yaj ceeb es wb moog pheej yawm tswv tsim noob neej noob tsaav dlaim aav moog luaj pua lauj. Noob neej quas caag thau u, ntuj qe ti ua qe, teb ndlav ti ua ndlav, Nkauj Ntsuab Nraug Neeg ncig li yeev lug txug, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav tej qaab moog taw tsev, lug kem caug li ntsoov, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav tej qaab taw tsev. Nkauj Ntsuab Nraug Neeg, Nkauj Ntsuab le tas Nraug Neeg, koj yog txiv neej yog tsaav qaws Nkauj Ntsuab, Nkauj Ntsuab yog quas puj, Nkauj Ntsuab yog miv ntsuj ntxhais, Nkauj Ntsuab yog tsaav moog ua nyab. Ca Nraug Neeg cog ncauj cog lug rau yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj saib, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj yuav has zaaj twg tsaav twg, wb yuav moog thawj xeeb ua Moob yaj ceeb moog nyob kuas muaj suab muaj npe, yuav ua zaaj twg tsaav twg. Nraug Neeg le tas kuv yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, Nkauj Ntsuab yog Zaj Ntsuab ntsuj ntxhais, Nraug Neeg yog Zaj Nab ntsuj tub, Nkauj Ntsuab hlub li yuj lug tav txuj, Nkauj Ntsuab sawv ntsuas ntuj. Nraug Neeg hlub li yi lug tav ci, Nraug Neeg sawv ntsuas teb, tso txuj lug sib muab, tso ci lug sib tuav. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj dlaim aav luaj pua, ntuj ua co li dlawg ca teb ua co li dlawg tseg, tsis zoo tsim noob neej noob tsaav. Nkauj Ntsuab zais txuj rau ntsuj nam es Nraug Neeg zais ci rau ntsuj txiv, yuav lug tshwm sim ua Moob yaj ceeb, yuav lug nyob kuas muaj suab muaj npe, yuav lug pheej yawm tswv tsim noob neej noob tsaav dlaim aav luaj pua, kuas ntuj tug li yeev ca teb tug li yeev tseg, yuav ua zaaj twg tsaav twg li zoo. Noob neej quas caag thau u lauj, yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le tas Nkauj Ntsuab Nraug Neeg, yog meb yuav moog tshwm sim ua Moob yaj ceeb nyob kuas muaj suab nyob kuas muaj npe ces meb yuav moog tsim puav pheej lug khaws ca, tsim puav pheej lug khaws tseg. Vim meb tseem yog nkauj yog nraug, tsam nyob ntev zuj zug ces lub cev ntaj ntsug los yuav hloov os, lub suab los yuav txaus. Meb moog tsim puav pheej lug khaws ca, tsim puav pheej lug khaws tseg. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav le muab yawm tswv tsim noob neej noob tsaav dlaim aav moog luaj pua, ntsuag li zog ces taj rhawv zeb yog plawv yig aav lauj, taj rhawv zeb yog plawv yig ntuj. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj le tas Nkauj Ntsuab Nraug Neeg, meb moog tsim puav pheej rau plawv yig aav. Nkauj Ntsuab Nraug Neeg ncig li yeev rov lug txug, toj roob luj ti ua luj, toj peg dlaav ti ua dlaav. Nraug Neeg le muab Nraug Neeg tug cwj ntaub miv moog ntxuaj tw, ntxuaj li zog toj roob hauv peg tug li yeev ca, ntxuaj li zog toj roob hauv peg tug li yeev tseg. Nraug Neeg le lug puab twj los puab tais lug, puab rhawv dlej puab lug txawb ca, puab rhawv cawv lug txawb tseg. Nraug Neeg le lug tsim rab qeej see ob tog ntxhee, Nkauj Ntsuab le lug tsim lub nruag luaj ob tog tuaj. Tsim ua puav pheej Moob lug khaws ca, tsim ua puav pheej Moob lug khaws tseg. Vim Nkauj Ntsuab Nraug Neeg tseem yog nkauj yog nraug lauj. Sau nuav tes dlej yig li tsum ndlwg li ndlo, huv qaab ces Nkauj Ntsuab Nraug Neeg nkuaj qab nkuaj u ntxhee li txag lawm cej zeb. Nwg le tseg nwg lub rooj zeb ca nwg tsi kaw, nwg le tseg nwg lub rooj tsua ca nwg tsi qus. Nkauj Ntsuab moog pheej ntuj rov lug poob, Nraug Neeg moog pheej teb rov lug txug. Le lug muab lub nruag luaj ob tog tuaj ntau peb zaag hu Nkauj Ntsuab ntsuj nam ntsuj txiv tuaj nrug Nkauj Ntsuab nraug nag xaus lub rooj tshoob, nraug nag le lug muab nraug nag rab qeej see peb ob tog ntxhe tshuab peb zag, hu es nraug nag ntsuj kwv ntsuj tig le tuaj nrug nkauj ntsuab nraug nag xaus lub rooj kug. Nkauj ntsuab nraug nag le cog ncauj cog lug tas wb tseem yog nkauj yog nraug ces ca nkauj ntsuab moog pheej ntuj rua luas ntuj, pheej teb rua luas teb. Ca nraug nag pheej rua xov tshoj kws yog nraug nag puav pheej lub twj los lub tais lug. Noob neej quas caag thaum u nkauj ntsuab moog pheej ntuj rua luas ntuj, pheej teb rua luas teb lawm. Noob neej quas caag thaum u mab dlub tas yog le ca mab dlub nrug nraug nag lug ua nraug nag luag, lug txav tawg rua nraug nag rauv, nqaj dlej rua nraug nag haus. Nraug nag muab nqaj tsua, muab nqaj toog moog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau moog kwv nqaj zeb. Es le moog toov dlej yig li tsum es nta qov yeeg ib nta ntuj es nraug nag le lug pheej ntuj tag teb tug. Nraug nag muab nqaj toog moog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau moog kwv nqaj zeb, nqaj toog nqaj tsua luj ti ua luj, nqaj zeb nyaav ti ua nyaav, saab nraug nag ti ua saab, nqaj zeb yuav caj sa, nqaj tsua yuav caj cag. Mab dlub tas yog le ca mab dlub rov li ntsuj moog nqa yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj hauv tshuaj cawm zug lug rua nraug nag haus es kuas txuj sa los muaj lub zug los ko nto es le kwv nqaj zeb le kwv taug kwv nqaj tsua le kwv sawv. Mab dlub rov li ntsuj moog txug ncua yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj. Mab dlub tas yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj. Nraug nag muab nqaj toog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau kwv nqaj zeb, nqaj tsua luj ti ua luj, nqaj zeb nyaav ti ua nyaav, saab nraug nag ti ua saab, nqaj zeb yuav caj sa, nqaj tsua yuav caj caag lug. Rov lug nqa yawm tswv tsim noob neej noob tsaav hauv tshuaj cawm zug moog rua nraug nag haus es kuas lub fws los muaj lub zug los nto, kwv nqaj zeb kwv le sawv, kwv nqaj tsua kwv le taug moog toov dlej yig li tsum, nta li yeeg ib nta ntuj, nraug nag le lug pheej ntuj tag teb tug. Yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj, nwg le muab nwg hauv tshuaj cawm zug rua mab dlub nqa li zog txug tej yag kaab lug ntsib yawm Ntxwg Nyoog nyob tej yag kaab. Yawm Ntxwg Nyoog tas mab dlub koj moog tsaav tsi lug? Mab dlub tas yawm Ntxwg Nyoog, yog vim nraug nag muab nqaj toog moog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau moog kwv nqaj zeb, nqaj tsua nyaav ti ua nyaav, nqaj zeb luj ti ua luj, nqaj tsua yuav caj sa, nqaj zeb yuav caj cag. Mab dlub rov moog nqa yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj hauv tshuaj cawm zug lug rua nraug nag haus. Kuas lub fws los muaj lub zug los nto, kwv nqaj zeb kwv le sawv, kwv nqaj tsua kwv le taug. Yog le noob neej quas caag thaum u tas lug, yawm Ntxwg Nyoog tas mab dlub, yog le yawm Ntxwg Nyoog lub dlaag los tsi muaj, lub zug los tsi nto. Yog le ca muab yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj hauv tshuaj cawm zug lug rua yawm Ntxwg Nyoog haus ib pas saib lub dlaag puas muaj lub zug puas nto. Mab dlub muab rua yawm Ntxwg Nyoog haus ib pas tag ob pas tuaj yawm Ntxwg Nyoog muab haus tag nrho lawm lauj. Mab dlub tas yawm Ntxwg Nyoog, koj muab kuv yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj hauv tshuaj cawm zug haus tag nrho lawm, kuv yuav coj tsaav tsi moog rua nraug nag haus? Yawm Ntxwg Nyoog le tas, kuv muab yawm tswv tsim noob neej noob tsaav yawm saub huab tais ntuj hauv tshuaj cawm zug haus tag nrho lawm los ca kuv mam muab puj Ntxwg Nyoog hauv tshuaj cawm zug moog rua nraug nag haus. Yawm Ntxwg Nyoog muab puj Ntxwg Nyoog hauv tshuaj cawm zug moog rua nraug nag haus lauj, tsi yog tshuaj cawm zug, yog tshuaj txu dlaag txu zug. Mab dlub nqa li zog moog rua nraug nag haus tag nrho, nraug nag lub dlaag los ntaug li nphawv, lub zug los ntaug li npho. Nraug nag kwv nqaj zeb los kwv tsi taug, kwv nqaj tsua los kwv tsi nto lauj. Mab dlub rov li ntsuj moog nug yawm Ntxwg Nyoog tas yawm Ntxwg Nyoog, yog vim le caag kuv nqa koj hauv tshuaj cawm zug moog rua nraug nag haus tag nrho, lub dlaag los ntaug li nphawv, lub zug los ntaug li npho, kwv nqaj zeb kwv tsi sawv, kwv nqaj tsua kwv tsi nto, yog vim le caag? Yawm Ntxwj Nyoog tas, mab dlub, koj mus has rua nraug naag, nraug naag muab nqaj toog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau kwv nqaj zeb, nqaj tsua nyaav, nqaj toog nyaav tiv ua nyaav, nqaj hlau nyaav tiv ua nyaav, kwv nqaj zeb los kwv tsi taug, kwv nqaj tsua los kwv tsi sawv. Koj mus has rua nraug naag, muab nqaj toog dlaws hlo tseg, nqaj hlau dlaws hlo ca, mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj tsua, nqaj xyoob le sib, kwv nqaj tsua le taug. Mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj tsua, mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj tsua, nqaj xyoob puj tswm txooj le sib le kwv taug. Mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj zeb, nqaj xyoob puj tswm txooj le sib le kwv taug nqaj zeb. Mab dlub rov li ntsuj lug has rua nraug naag tas, nraug naag, yawm Ntxwj Nyoog tas, koj muab nqaj toog kwv nqaj tsua, muab nqaj hlau kwv nqaj zeb, nqaj toog los nyaav tiv ua nyaav, nqaj hlau los nyaav tiv ua nyaav, kwv nqaj zeb los kwv tsi taug, kwv nqaj tsua kwv tsi sawv. Muab nqaj toog dlaws hlo tseg, nqaj hlau dlaws hlo ca, mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj tsua, nqaj xyoob puj tswm txooj le sib, le kwv taug. Mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj zeb, nqaj xyoob puj tswm txooj le sib le kwv nqaj zeb le kwv sawv. Nraug naag muab nqaj toog dlaws hlo ca, muab nqaj hlau dlaws hlo tseg lauj. Nraug naag mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj zeb, mus txav nqaj xyoob puj tswm txooj, lug kwv nqaj tsua. Nraug naag kwv hlo ces nqaj xyoob puj tswm txooj tawg li plhua, nqaj xyoob puj tswm txooj tawg li plhawv, hlais nraug naag ci dlaab ces nraug naag pw tsaug zug, nraug naag pw tsaug zug qe muag quas nti lawm lauj. Nkauj Ntsuab mus pheej ntuj rua luas ntuj los ntuj tag, mus pheej teb rua luas teb los teb tug. Nraug naag pw tsaug zug qe muag quas nti lawm. Nkauj Ntsuab hab nraug naag le tseg lub rooj tshoob tseg tsi ua, tseg lub rooj kug tseg tsi ua, le tseg rhawv dlej nphob tsug ca, le tseg rhawv cawv nphob tsug tseg, rab qeej se ca tsi tshuab, tseg lub nraug luaj ca tsi ntaus lauj. Nraug naag pw tsaug zug qe muag quas nti lawm ces Nkauj Ntsuab mus pheej ntuj rua luas ntuj los ntuj tag, mus pheej teb rua luas teb los teb tug. Tu tu Nkauj Ntsuab sab, Nkauj Ntsuab tso Nkauj Ntsuab lub cev ntaj ntsug laug li yees ib nyob rua yaaj yim mab dlawb teb lawm lauj. Ces ib tsoom phooj ywg, kuv yuav tham me ntsis txuas ntxiv. Peb Moob lug lug peb Moob tas lub dlaag lub zug tsi yog lawm na, lub dlaag yog raug ntawm raug Ntxwj Nyoog dlaag, ces peb muab lug lug tas lub dlaag no lug has kag lawm na. Chiv keeb yog yawm Ntxwj Nyoog dlaag nraug naag hauv tshuaj cawm zug haus, dlaag kom nraug naag tsaug zug, nwg muab nwg hauv tshuaj tua dlaag tua zug rau nraug naag haus kom nraug naag tsaug zug. Ces lu lug ntawm nws no Ntxwj Nyoog ntawd npog hlo rau Moob lub hwj chim, ces Moob has le has tas lub dlaag lub zug no na ib tsoom phooj ywg. Kuv has qhov tseeb os, koj yuav mus ua ib hnub teb le, koj yuav tas koj yuav mus ua dlaag ua zug no ces koj lu lug tas koj ua dlaag no npog hlo koj lub txaj lub ntsig kws koj mus ua noj ua haus lawm na. Koj yuav mus ua ib yaam twg los koj tas koj mus ua dlaag ua zug no ces koj mus ua tsis muaj txaj ntsig na ib tsoom phooj ywg. Lu lug tas lub dlaag no peb yuav tau hloov na. Lub zug no mas yog lawm na, tab sis lub dlaag no tes yog Ntxwj Nyoog dlaag nraug naag tsaug zug tes peb tau kag lu lug no lug has na. Keeb kwm os. Ces ntu ob kuv muab has lug xaus le nuav, tshuav ntau ntau na, kuv yuav has mus kom kawg nkaus rau peb Moob txuj kaab li kev cai na, peb Moob txuj kev tsaav coj na. Kuv muab has rau peb sawv dlawg xaav, kuv ntseeg has tas tsis muaj ib tug yuav has yom. Ces kuv muab has rau peb sawv dlawg xaav, leej twg xaav tas yog los ho kawm siv, leej twg tas tsis yog los tso pov tseg na. Kuv lam muab has rau peb noog ua koom ua kev lom zem ua si xwb os. Noj qab nyob zoo, mej suav qhov dlawg peb mam sib ntsib dlua rua ntu tom qaab nawb.